Halo, selamat sore kawan-kawan. Masih di ladang. Memang semua pasti ada resikonya ya. Seperti kita ini kan alat rusak di lahan harus bawa derek dengan perlengkapan, di mesin diangkat dibawa pulang dari dulu. Kawan kita makan roti dulu. Kawan, makan roti dulu. Oke kawan, kita makan roti dulu kawan. Sambil nunggu ininya derek, kita makan dulu roti. Kata ini mulai nek. Bisa nyelamat ini. Oke, siap. Ini selamatnya. Mobil kasih anuan, siap-siap mundur. Puasa. Oke kawan, ini proses penurunan. Belum ini sampai. Oke, siap bos. Pak, belakang aku. Aduh, aku mati dong. Cek bos, dulu rokok. Oh, pas nih korban deh. Anu, kopi bentar ruwet. Iya, benarnya apa bu? Pentingmu. Oh, berapa? Enggak ini. Jor kan? Enggak. Alhamdulillah mendarat dengan selamat. Mantap.
Tiap hari pasti ada. Nih hasil pembersihan lahan kemarin. Yang satu blok, nanti yang satu blok di sebelah sana. Bos, ada kayu sarung kan? Ada parang apa? Sini Pak. Kayaknya. Ini tinggalnya Kita mau lihat susunannya di tempat mesin sini, di pompa hidrolik ada aki, vakum oli, di apa namanya radiator pendingin oli, di dinamo cas, di bawah itu gearbox assembly, ada HST, ada valve di depan sana, itu susunan selang-selang hidrolik. Susunannya agak ruwet tapi berfungsi. Ini valve-nya dalam sini, ada blower tambahan untuk pendingin. kayaknya cenderung yuk, direkap dulu Pak. Sip, mantap.